Colir yn y gwaed. Mae Siân Grigg yn golyrydd ar ffilmiau Hollywood ac yn byw ym Mhen Arth, a hithau a phrofiad o dros 1/4 canrif yn y maes, mae hi wedi ennill gwobrau BAFTA a chael ei henwebu am Oscar. Un o'r ffilmiau diweddaraidd i weithio arni yw Jurassic World 3 Dominion, sydd eto i gael ei rhyddhau. Ei chwaer yn hyfraith Gwenllian Grigg fi'n siarad â hi am ei gyrfa. Dawnus, trylwyr a dim hongar. Petai'n rhaid i mi ddisgrifio Siân mewn 3 gair, dyna'r rhai fyddai ar frig yr rhestr. Ond mae yna lawer o rai eraill yn cystadlu hefyd. Realistig, hunanfeddiannol ac onest. Ro'n i'n ymwybodol o'i dawn cyn i fi gwrdd â hi yng nghanol y 90au, yn gwybod drwy ei brawd Richard, fy ngŵr nawr, ei bod hi'n gweithio ar ffilmiau. Ond hefyd, roedd ei gwaith celf cywrain i weld ar waliau tŷ ei rhieni, ac fel un sy'n hoff o gelf fy hun, ro'n i'n llawn edmygedd o'r caligraffi o'r twrch trwyth a'r portreadau o'i thad cu, Grandpa Cornwell oedd yno. Mae hi wedi teithio i bob cwr o'r byd yn gweithio ar ffilmiau fel Titanic, The Beach, Captain Corelli's Mandolin, The Great Gatsby a'r Revenant. I enwi dim ond rhai. Mae yna gyfnodau pan fydd hi ffwrdd am fisoedd, ond dyna natur y gwaith ac mae wastad yn ddifyr gwrando ar yr hanesion pan ddaw hi nôl adre. Colir yn cŵl. Doedd mynd i fyd coluro ddim yn hollol annisgwyl i Siân. Cafodd ei mam, Marianne, yrfa lwyddiannus fel colirydd. Dwi'n cofio chwarae gyda bocs colir mam, eglurodd. Dwi'n cofio'r gwynt, a dwi'n cofio mynd drwyddo fo, a mam yn strict iawn yn dweud bod rhaid i fi roi popeth nôl ble o'n i di ffeindio fo. A nawr bo fi'n golyrydd, dwi'n deall pam. Dwi'n cofio chwarae gyda'r Bloods capsules a meddwl bod nhw'n cool. Ei bod wedi ystyried gyrfa fel arlunydd, penderfynu'n erbyn hynny wnaeth Siân. Weithies i mas bod fi siŵr o fod ddim yn ddigon da i wneud arian ohono fe, ond pan ti'n peintio wyneb rhywun, dwi'n cael yr un pleser creadigol. Nes i weithio mas bod fi ddim yn hoffi gweithio ar fy mhen fy hun chwaith. Fi'n hoffi gweithio fel rhan o dîm a bownsio syniadau. Ac felly dyma fentro i fyd colir, ac mae'n nodi ffilm Howard's End ddaeth allan yn 1992 fel y ffilm agorodd drysau iddi. O'n i'n helpu mas ac yn gwneud yn siŵr mod i'n gweithio mor galed fel ei bod nhw'n moyn fi nôl drwy'r amser. Ges i fy nghyflwyno i lot o bobl ar y ffilm yma. Ar Howard's End nes i gwrdd â Betty Glasgow, oedd wedi gwneud gwallt y Beatles a Michael Caine. Nath hi gyflogi fi fel assistant a hi gyflwynodd fi i Tina Earnshaw, wnaeth y Titanic. Dyna ble dechreuodd e gyd. Troi gwendid yn gryfder. Bod Siân yn uchel iawn ei pharch ac wedi ennill 2 BAFTA ac enwebiadau am Oscar am ei gwaith, mae hi'n mynnu bod elfen o lwc yn ei llwyddiant. Ond mae hi hefyd yn pwysleisio ei bod hi wedi gorfod gweithio'n galed i gyrraedd fan hyn. Mae hynny'n rhannol meddai oherwydd ei dyslexia. Pan o'n i'n yr ysgol, doedd neb yn deall beth oedd dyslexia, felly roedd pawb yn meddwl bod fi'n dwp. O'n i'n cael fy ngosod yn y gornel i wneud arlunio. Nes i ddysgu bod rhaid i fi weithio fwy na 2 waith mor galed â phobl eraill mwyn gwneud hanner mor dda â nhw. Mewn ffordd, yn y busnes ffilm, mae hynny'n gallu bod yn ddefnyddiol iawn. O'n i'n disgwyl gweithio'n galetach na phobl eraill, o'n i'n barod iawn i wneud y job soedd neb arall eisiau gwneud, ac mae hynna'n eich gwneud chi'n ddefnyddiol iawn. Ei thraed ar y ddaear. Mae yna reswm arall dros lwyddiant Siân. Ei hagwedd di-ffws hi yw hwnnw, sy'n cael ei werthfawrogi gan actorion. Maen nhw jyst yn bobl fel unrhyw un. Maen nhw'n ansicr ac yn nerfus. Gwaith yw e. Dwi'n helpu i'w troi nhw'n gymeriad sy'n mynd i fod ar y sgrin. Dyw rhai enwog ddim eisiau cael ei trin yn wahanol. Falle mae dyna pam dwi wedi gweithio gyda Leonardo DiCaprio mor hir. Sa'n meddwl amdano fe'n bod yn enwog. Ni'n gallu siarad yn onest gyda'n gilydd, a dwi'n trin fel bydden ni'n trin unrhyw un. Fi wedi nabod ers i fod e'n 21. Doedd ddim yn enwog bryd hynny, ni wedi tyfu lan dan gilydd. Ac ei fod yn demtasiwn gofyn iddi weithiau am hanesion difyr am yr enwogion y mae hi'n gweithio gyda nhw, chewch chi ddim o hynny gan Siân. Sdim diddordeb gyda fi mewn gosip,
a dim diddordeb y mywyd personol o bobl dwi'n gweithio gyda nhw. Sa'n fusneslyd o gwbl a dwi'n arferchog am gadw cyfrinachau. Mor brysur ag erioed. Gweitha'r pandemig, mae Sian yn ffodus o fod yn cadw'n brysur ac yn dweud bod y diwydiant yn parhau'n gryf. Ges i gynnig 5 ffilm, darllen 5 sgript yn ystod y cyfnod clo cyntaf, sy'n dangos pa mor fisi yw hi ar hyn o bryd. Mae hi mor fisi ar hyn o bryd gan fod popeth wedi cael awr achos Covid. Mae backlog. Mae pawb wedi gwylio pob cynnwys ar bob outlet ac maen nhw'n ysu gael rhywbeth newydd i wylio ar hyn o bryd. O'n i'n meddwl gyda Covid byddai dim gwaith o gwbl, ond yw hynny ddim wedi digwydd.